Peue lam grup. Ha, meunan. Awak meukat. Nyang grup-grup nyan. Jadi awak meujudi nyan singoh saboh grup ngon Fir'aun lam neuraka. Meusti ureuëng gani nyoe, nyoe lakée meu'ah, ureuëng gani meusti meujudi. Nyoe geuhôi lé Allah Taala singoh, Fir'aun jih geuhôi. Fir'aun gani. Keunoe. Geupeuleumah Fir'aun asli, nyan payah geuh. Ha, nyoe nyang meujudi lakée meu'ah bak keuchik, bék kon mandum awak gani Fir'aun, bék apreh lôn meujalan deuk. Nyang meujudi. Ha, jinoe hana teu'oh peugah lé keu judi nyan. Ya. Rupanya Fir'aun nyan dudoe kaya jeuet keu raja, watée jih jeuet keu raja, ikalon lah sidroe ureuëng inong nyang paleng tari. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sampai asa-asa inan lam lapangan seumayang tan. Itroi geulanteue, itak mandum meutuboh kawan. Neu awak Palestina, Allahu Akbar, teungoh muprang di seumayang. Teungoh muprang di seumayang. Itanyoe teungoh kampanye tan seumayang. Ita tanda jih, meunyoe caleg gét, enteuk kampanye, geuba teungku, yue baca doa, geuba teungku, yue ceuramah, tadeungoe inan. Peue nyang geupeugah teungku, tadeungoe, nyan nyang beutôi. Tapi meunyoe caleg hana gét, si penyanyi ba. Ba inan teuh dudoe, mari kita bergoyang. Caleg pi geugoyang, nyan hana teupeue pi tukang goyang-goyang gok engkeu nyan. Ka, bukai lé bék panyang that nan. Meunyoe meunan nyang keudua, bunoe lheueh qalbi na qauli, babah beugét. Nyang keulhée fi'li, puta fi'li, buet. Rukuk, iktidal, sujud, duek antara dua sujud, nyan mandum buet. Meunyoe meunan nyan fi'li. Meunyoe meunan lhée macam kalon Tuhan, geukalon até, geukalon babah, geukalon buet. Beugét até, beugét babah, beugét buet. Nyan ban lhée macam gét, meunyoe gét berarti geutanyoe hamba Allah. Nyoe keuh hikmah Nabi geutanyoe geujak cok seumayang dalam Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu hamba Allah. Dalam syurga hanjeuet na bahasa kureueng. Pakon? Karena syurga itu tempat sempurna. Di dunia ini tempat kurang. Tidak ada yang sempurna. Lam donya nyoe tempat kureueng, ku hana sempurna. Di donya nyoe na sempurna? Na? Ha, terjebak droeneuh. Di donya nyoe na sempurna, nyang keu rukok, rukok sempurna. Di donya nyoe hana nyang sempurna, semua kekurangan. Ci neukalon, "Idza tamma amru bada naqsuhu." Apabila sempurna sesuatu itu nampak kekurangan, maka tidak ada kesempurnaan. Tapeugét rumoh. Watée tapeugét rumoh, Teungku, nyang ban ka lheueh rumoh nyan, na ureuëng peugah hana gét rumoh nyan. Padahai rumoh ata taeu gamba tai luwa nanggroe. Arsitek awak luwa nanggroe, utôh-utôh awak luwa nanggroe peugét rumoh. Tapi watée geukalon lé ureuëng geukheun, rumoh nyan lagak, tapi pintoe buka siblah. Aci buka dua lagée pabrik, ikot lagak. Ka salah pintoe lé buet. Beudôh ureuëng po rumoh geuubah pintoe, geutho lé ureuëng laén. Rumoh nyan lagak, jeuneula rak keu kaca polos that. Meunyoe keunong kaca bungong, kok lagak. Beudôh po rumoh tuka lom jeuneula, geutho lé ureuëng laén. Rumoh nyan lagak, tapi hana pageue. Rumoh meunyoe hana pageue, hana lagak. Geubeudôh po rumoh abéh péng rab 500 juta, geupeugét pageue stainless. Geutho lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak, tapi miyueb bacut. Adak meukeunong aneuëk reunyeun trok lhée neuk kôb lagak. Nyoe bak miyueb that. Nyan ka miyueb rumoh. Nyan soe keuneuk beuet meukon bak tsunami tayue beuet. Tapeugét reunyeun lhée neuk, geukheun lé ureuëng laén lom, rumoh nyan lagak, tapi sayang, lam gampông iduek. Adak meuiduek awak teungoh kota Banda Aceh, ukôb mantap, nyan pih taundang tsunami tiga teuk tiangkot. Maka tidak ada sempurna. Sidroe ureuëng inong geukalon ureuëng agam, geukheun lé ureuëng inong nyan, "Ganteng kali abang itu ya. Cukup ganteng abang nyan." Ureuëng raya panyang, idong mancong, misée ubé raya, bulée keuneng teubai, tapi salah bacut, enteuk geusilak tupi, sikhan hana ôk. Anu, cit hana nyang sempurna. Ikamoe agam meukalon droeneuh ureuëng inong, peugah lé ureuëng agam, "Kok lagak adék nyan, badan langsing, kulét putéh, aneuëk jaroe panyang-panyang, boh idong mancong, mata sayu, abah lagée plôk susu." Meutai khém meupunyueng trok abah. Bahwa nikmat nyang paleng rayeuk nyan adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kon. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, teunyata na nikmat laén nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe. Nikmat peue nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, kata Allah, tidak kuciptakan sesuatu. Andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét lé Allah, ka teuntée hana donya dan asoe donya. Geutanyoe nyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana tanyoe, meunyoe hana donya, ka teuntée hana tanyoe. Meunyoe hana tanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan nyang luar biasa geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. 124 ribée droe Nabi mempunyai umat-umat, tapi geutanyoe geupiléh lé Allah menjadi umat Muhammad. Artinya, geutanyoe malam nyoe adalah umat nyang pilihan. Dit na leubeh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, umat nyang pilihan. Teukeudi tamong nuraka na harapan teubiet. Ini kelebihan umat Muhammad, beda ngon umat nabi laén. Umat nabi laén lheueh tamong nuraka, geugunci pintoe nuraka abadan abadi selama-lamanya, tidak akan keluar lagi. Tapi kelebihan tanyoe umat Muhammad, adak tamong nuraka na harapan untuk teubiet. Aci neukalon tanyoe malam nyoe tameukalon-kalon, droeneuh neukalon lôn, lôn kalon droeneuh, neukalon ngon di sampéng tameu-eu malam nyoe. Na cocok tanyoe atau syeuruga? Nyang peugah cocok muka hana malée. Meunyoe dub geutanyoe uroe nyoe cocok atau syeuruga, ci neukalon. Amalan tanyoe uroe nyoe seumayang kôb jai tinggai. Kôb le tinggai seumayang, umu teuh ka 50, ka 40, 30 that jai tinggai seumayang. Saboh watée tatinggai seumayang, saboh geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka. Tasaja bak tatinggai geustempel lé malaikat hana taqadha. Tinggai puasa cukôp le. Alheuh nyan hana tajak beuet tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. That jai peungajian majlis taklim di meuseujid hantom tajak. Tanggong jaweueb geutanyoe ngon keuluwarga cukôp le salah geutanyoe. Aneuëk geutanyoe hana tajok bak peundidikan agama. Tapajoh korupsi, tapajoh hareuem. Ureuëng inong geumupat, ureuëng agam geumupat. Tabuka aurat, jakeuet hana taboh. Ureuëng inong durhaka ngon ureuëng chik, durhaka ngon lakoe, tiep uroe beternak suami. Ibu tahu beternak suami? Ijih meunyoe teumeunak sigoe, nyang sigoe kheun teumeunak. Saban lagée ureuëng peulara manok, meunyoe saboh geukheun memelihara ayam. Tapi watée ka le geuboh nan beternak ayam. Sigoe teunak lakoe nyan kheun teumeunak. Meuthon-thon ka tateunak lakoe beternak. Kôb jai dosa geutanyoe. Jadi meunyoe ta-eu dub nan jai dosa geutanyoe uroe nyoe, tanyong, tatanyong teuk, cocok tanyoe asoe syeuruga? Cocok. Jadi tanyoe nyoe leubeh cocok dan pantas sang-sang ta-eu asoe nuraka. Tapi talakée bak Allah bék rôh asoe nuraka. Han ék tatheun tanyoe nuraka nyan. Tapi keulebihan geutanyoe umat Muhammad, andai kata tamong nuraka, na harapan teubiet. Pat harapan teubiet? Karena bak pintoe nuraka na tulisan. Ubé raya meutuléh bak pintoe nuraka. Na tom pernah leupah-leupah rak nan, Mi? Apa tulisan di pintu neraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Nyoe pangkai deh. "La yabqa minan nar," tidak akan kekal seseorang di neraka. "Man kana misqala zarrah minal iman," mereka yang punya sedikit iman. Nya, na iman bak jih nyan han kekal lam nuraka. Apa itu iman? Amantu billah, percaya kepada Allah. Amantu bir rasul, percaya kepada Nabi. Dua macam percaya nyan, nyan ka iman ilée. Man malam nyoe tanyoe keunan pangkai nyan kan? Keu Allah tapatéh kan? Keu Nabi tapatéh, nyang ka dua macam nyan ilée ka jeuet. Nyan keu pangkai teubiet lam nuraka. Jadi keunan tadeungoe-deungoe, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Teuh umat nyang teuh nyang geujak cok, nyan keu nyang na iman nyan. Kon mandum geujak angkot lé Nabi. Nyang na iman nyan, nyan keu nyan geupeuteubiet lé Nabi, geuseumanoe bak krueng Kalkausar, geupeulôb tanyoe lam syuruga. Mudah-mudahan andai kata tanyoe tamong nuraka, beurôh geutanyoe ureuëng nyang geujak cok lé Nabi. Meunyoe meunan, keulebihan nyang peurtama, Allah geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan nyang keudua, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Seulaweuet teuiréng saleuem. Mudah-mudahan saban sabe hana pre-pre. Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'dhiman, yang mulia dan yang terhormat, kepada abu geutanyoe di dayah Ulée Titi beserta seluruh dewan guru dan santriwan dan santriwatinya. Juga yang mulia dan yang terhormat gurée-gurée geutanyoe nyang laén, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe nyang na di Gampông Gani, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai. Juga beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil beserta Babinsanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada imum mukim, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir kepada tungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Sigohlom dakwah tasampaikan panyang-panyang, mudah-mudahan peue nyang akan lôn tuan sampaikan malam nyoe beujeuet keu naseuhat, beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa. Sigohlom lôn peugah nyan, lôn keumeung tanyong bak droeneuh mandum mi malam nyoe. Nyoe tujuan droeneuh nyang ka neujak dari rumoh trok bak teumpat nyoe, peue niet droeneuh, peue tujuan? Jak deungoe dakwah. Walaupun neumeungaku keudeh jak deungoe dakwah, tapi lôn tuan na nyang hana yakin tu. Sabab niet geutanyoe malam nyoe, nyoe troh geutanyoe malam nyoe teugantung niet geutanyoe. Maséng-maséng teugantung bak niet. Gohlom teuntée ureuëng teugeujak bak dakwah mandum geujak tueng iéleumé kon. Beuneupatéh lôn kon. Nyoe malam nyoe meunurot geutanyoe teugantung bak niet. Lôn peugah saboh ceurita dan lôn peugah keu ceurita lah Nabi. Sidroe aneuk miet muda jameun ibeudôh ijak u Arab. Sithon tinggai di Arab. Keubeutulan sidroe ulama geubeudôh geujak u Amerika. Sithon tinggai di Amerika. Aci neukalon, nyoe dari segi perjalanan gobnyan, tujuan gobnyan bak geujak nyoe, teumpat tujuan gobnyan soe göt. Soe göt aneuk muda nyang jak u Arab ngon ulama nyang jak u Amerika? Aci jaweueb sigoe. Soe göt aneuk muda nyang jak u Arab ngon ulama geujak u Amerika? Soe göt? Göt Arab, kan? Ini phon kon ka neupeugah göt Arab. Antang keu brok that ulama, kan? Rupanya sithon idéh geubeudôh bandua nyan roh ék kapai sapat sigoe woe. Watée trok bak bandara cerita-cerita, ceritalah aneuk muda nyoe bak ulama. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Pane Abu woe, Abu?" "Lôn woe di Amerika." "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab, Abu." Geutanyong di Abu, "Padum treb gata di Arab?" "Sithon, Abu." "Uma," kheun Abu, "lôn pih sithon di Amerika." Ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, aneh Arab, Abu." "Pakon aneh?" "Arab itu terkenal dengan ekstrim." Ibu tahu ekstrim? Keu nyang iboh-boh, nyang icilek-cilek nyan es krim. Di Arab nyan ekstrim. Hukum yang berlaku di Arab cukup ngeri, teuh Abu. Pakon? Hukum ceumeucue koh jaroe. Hukum zina rajam. Ureuëng yang membunuh dikisas, dipotong lehernya. Kop ngeri, Abu. "Tapi yang aneh, Abu," kheun aneuk muda nyan, "di Arab nyang lagée nyan hukum luar biasa, yang paleng aneh di Arab na lonte Arab. Di Arab na lonte, Abu." Geutanyong lé Abu, "Nyo, Abu. Lôn ngon mata ulée lôn kalon di Arab na lonte," kheun aneuk muda nyan. Geuseuôt lé Abu, "Aneh cit, lôn sithon di Amerika, yang aneh Amerika terkenal dengan kebebasannya. Mabok di Amerika bebas, dumpeue bebas, tapi yang aneh di Amerika hana lonte," kheun Abu. Ilok lam ulée. Di Amerika hana lonte. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hana mungken, Abu, di Amerika hana lonte, hana mungken." Geuseuôt lé Abu, "Mungken. Na kateukan hana lonte di Amerika?" "Hana, Abu. Seubab lôn kujak keudeh kon kuat seutôt lonte. Lôn kujak u Amerika kuat seutôt Islamic Center, kuat seutôt di mana pusat Islam Amerika, pat nyang na ureuëng Islam. Kuat eu pat nyang na meuseujid di Amerika. Ikah kajak u Arab kon ka seutôt Ka'bah, ka seutôt lonte nyang geujeuet meureumpok lonte." Apa artinya? Artinya seseorang itu tergantung niatnya. Maka malam nyoe meunyoe neujak bak dakwah, neujak deungoe dakwah, berarti neujak deungoe iéleumé, maka nyang neuwoe neupuwoe iéleumé. Tapi na ureuëng malam nyoe geujak bak dakwah, igob itamong ju dalam, geunyang i luwa geudong. Pakon geudong i luwa? Geupreh silap Honda gob. Ka keu Honda geupuwoe. Maka lôn kalon teuk malam nyoe, nyoe hana saban niet tanyoe. Ci neukalon. Ibu-ibu nyoe sang-sang lôn kalon ikhlas that bak deungoe dakwah. Tapi ci neukalon teuk, nyang na nyang sibok ngon TikTok malam. Nyoe cra cru lewat, si aat lé beudôh lé ijak lé bak HP, nyang keu lalée ngon TikTok. Awaknyan hana peunteng iéleumé, peunteng konten, na ka habéh urusan. Woe teuk, edit, tuléh peuék bak YouTube, tuléh, "Jangan lupa subscribe." Nyang keu nyan sagai. Nyang keu subscribe nyan jeumeung, iéleumé sampai maté han meurumpok. Jadi nyoe ka siap ni. Ka. Mudah-mudahan malam nyoe geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang tueng iéleumé. Malam nyoe pakon geutanyoe taperingati Maulid? Di Aceh 4 buleuen Maulud, golom na bak teumpat nyang laén di luar Aceh. I gob laén 12 Rabiul Awal seuleusai Maulid. Ureuëng Aceh 4 buleuen Maulud, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat lam ukeue sampai lam puasa mantong Maulud. Begitu antusias ureuëng Aceh bak geupeurayeuk Maulid. Apa kelebihan Maulid nyan? Ci neukalon lôn peugah bacut-bacut malam nyoe. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, geuceurita dalam kitab I'anatut Talibin. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na sidroe aneuëk miet muda. Aneuëk muda nyan gasien. Aneuëk muda nyan susah udeb jih. Tapi keulebihan aneuëk muda nyoe, asai ka itamong buleuen Maulud, cukôp seunang até. Seunang that até jih keu buleuen Maulud, kareuna Maulid Nabi. Asai itamong Maulud, aneuëk muda nyoe ka mulai peugleh-peugleh droe. Meunyoe basa tanyoe, ôk panyang ikoh ôk. Meunyoe bajée kuto, irah bajée, isôk bajée gleh. Meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Meunyoe na keulebihan hareuta bacut meuseudeukah, pakat jieb ié kupi ngon-ngon meunan lah. Pokok jih dalam até jih niet keu Maulud. Sabe-sabe tieb-tieb thon lagée nyan. Teunyata bak saboh uroe meuninggai aneuëk muda nyan. Watée aneuëk muda nyan meuninggai, manyét jih ka teutiek meusidroe hana soe jak. Seubab jih ureuëng gasien. Saban lagée bak-bak tanyoe kadang-kadang keuna keujadian tée meuninggai ureuëng kaya, manyét i Medan, papeuen bungöng ka peunoh i Gani. Tuléh bak papeuen bungöng, "Turut berduka cita atas berpulangnya Bapak Pulen," berpulangnya, iga nyang galom meuguwoe pih. Peugét papeuen bungöng habéh péng 500, habéh péng 700. Padahai meunyoe taeu hana manfaat, keu manyét hana manfaat, iga nyan hana jeuet keu seudeukah nyan. Hana pahala sapeue pih teuboh péng. Peugét papeuen-papeuen bungöng, peunoh bak jalan papeuen bungöng, turut berduka cita meunyoe ureuëng kaya meuninggai. Meuninggai teuh ureuëng gasien. Ka tikhan uroe jangankan papeuen bungöng, papeuen keureunda hana pat cok. Na nyang peugah kacok ju papeuen kah siat, thot, ilong peureulée singoh. Jadi sampoe hana meupat lé papeuen kheun sidroe, ka lheueh bintéh rumoh geuh nyang keudeh lhée ôn. Jadi mai ureuëng po rumoh meuninggai, rumoh-rumoh reuloh. Aneuk meunyoe tanyoe ureuëng gasien. Rupanya aneuk muda nyan ka keuh hana soe jak, manyét ka teutiek. Watée ka teutiek manyét ka tikhan uroe, terdengarlah satu suara yang menggema di angkasa. Deuh su di langét. "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi." Nyang meunan su, i langét su. "Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah." Ternyata terjadi di negeri Basarah. Nan teupat negeri Basarah. Hana, lewat Blang Bintang beu. Daerah Irak. "Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah, ihdaru, hadir semua kalian. Wasyhadu, saksikan oleh kalian, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, itulah wali daripada wali Allah. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku." Ya, meunan su i langét. Ubena ureuëng nyang lam nanggroe Basarah teubiet mandum berhamburan. Teubiet dong bak jalan kalon u langét. Watée geukalon u langét, peue kalon teuma? Hana ureuëng i langét, su mantong. Meuyo geuteuk. Ubena ureuëng lam nanggroe nyan yo geupakon kareuna su nyan menggema di angkasa. Itanyoe meunyoe su i langét, ya teuh. Aci neueu nyoe su i langét hana deuh ureuëng ka ya teuh. Geulanteue na ya ni droeneuh mi. Meunyoe meusu ubeuet, meunyoe meusu raya peue hana ya teuh. Tung geulanteue. Nyan teungku-teungku ya. I teungku bang geudeungoe tung, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Teungku, iga nyang mangat jeuet doa. Itanyoe han jeuet doa puta takheun. Tung meugeulanteu, ka peue lam TV? HP ka peue lom? Lampu ka peumaté mandum. Tadudoe meuduek dalam seupôt. Rupanya karena su di langét nyang ubena ureuëng ya. Ihdaru, pergilah kalian, hadirlah kalian, wasyhadu, saksikanlah janazati, seorang jenazah. Jak seutôt teuh jenazah nyan. Meuteumé aneuk muda nyan ka teutiek inan. Cok manyét aneuk muda nyan seumanoe. Óh lheueh seumanoe peugah phan. Óh lheueh peugah phan, meunyoe basa tanyoe seumayang, seumiyueb basa Aceh, geukuburkan. Óh lheueh geutanom, eunteuk malam, ka teungoh malam ubena ureuëng nyan mandum meulumpoe, ubé gampông nyan ban nanggroe nyan meulumpoe mandum. Lumbung, Bu. Lumbung. Ibu tahu lumbung? Bu, tahu lumbung? Lumpoe beusambong. Meusambong-sambong lumpoe. Dan mimpinya mimpi yang sama. Saban meugeumulumpoe. Apa mimpi mereka? Dalam tidur mereka, mereka melihat pemuda tersebut. Kalon aneuk muda nyan. Dalam saboh istana yang paling mewah. Istana jih meuh. Aneuk muda nyan cukup ganteng. Rupanya aneuk muda nyan cukup bèe wangi. Dan makanan aneuk muda nyan cukup leuzat-leuzat. Ubena ureuëng lam teungeut geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai pemuda, dengan apa kau dapatkan kelebihan ini? Bima nalta hadhil fadilah. Peue lé kelebihan kah lagée nyoe, sehingga kah geupeuduek lam teumpat nyang lagée nyoe lagak? Rupanya itulah dalam syurga. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin nabi." Dengan membesarkan hari lahir Nabi. Ureuëng geutanyong lom, "Kaifa ta'dhim?" Bagaimana cara engkau membesarkan hari lahir Nabi? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Tajammali artinya dengan mempercantik diri. Bahasa tanyoe peue takheun? Bersolek. Dengan bersolek, berhias. Eunteuk tamong buleuen Maulud, kusok bajée gleh. Meunyoe na keulebihan harta, kumeuseudeukah, kuboh minyeuk wangi, kumanoe, meunyoe ôk panyang, kukoh ôk, kukoh ukée, kupeugleh droe. Karena cinta kepada Nabi. Maka, peue neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Ya, nyoe kelebihan ureuëng memperingati Maulid. Alèh nyan pakon taperingati Maulid? Ubena uroe nyang ka geupeugét lé Allah dari phon jeuet uroe dalam donya nyoe, hari pertama terjadinya hari. Peue uroe phon geupeugét donya lé Allah? Uroe Minggu bahasa nyoe, bahasa Arab uroe Ahad. Ahad itu wahid. Wahid itu satu. Ci keunoe kalon nyoe wahid satu. Dari hari pertama Allah ciptakan dunia sampai kiamat, hari yang paling terbaik adalah hari lahirnya Nabi. Uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Pakon gét uroe lahé Nabi dan keusoe gét uroe lahé Nabi? Karena Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak kuciptakan alam ini. Maka uroe andai kata hana lahé Nabi, hana uroe laén. Mustahil ada hari dan bulan yang lain. Maka hari yang paling baik hari lahir Nabi. Keu soe göt? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé, peue cit? Isra dan Mi'raj. Pakon untuk Nabi nyang paleng gét Isra dan Mi'raj? Karena rupanya, Teungku, Nabi Muhammad di Isra dan Mi'raj, beliau berjumpa dengan Allah, beliau melihat Allah dengan mata kepala. Geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Dan yang luar biasa, posisi Nabi watée nyan dalam keadaan udeb. Galom na meusidroe manusia nyang Allah ciptakan dari Nabi Adam sampai habis, kecuali nyang keu Nabi Muhammad sidroe, manusia yang lain tidak pernah melihat Allah dalam keadaan udeb. Nabi Musa berdialog dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah, tapi Nabi Musa tidak pernah melihat Allah langsung. Tapi Nabi Muhammad geukalon Allah, melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Maka untuk Nabi, uroe nyang paleng gét Isra dan Mi'raj. Dan permintaan ureuëng mandum singoh lam syeuruga, meusi nyoe tanyoe mandum ureuëng gampông Gani mandum lam syeuruga. Amin. Ha, meunyoe lam neuraka, ya, meunoe. Watée tanyoe lam syeuruga, ci deungoe. Tanyoe lam syeuruga, watée tanyoe lam syeuruga, mandum ka lheueh tanikmati makanan syeuruga. Makanan, lheueh nyan furusyim marfu'ah, ada tempat tidur, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah, na boh kayée macam-macam, azwajum mutahharah, istri-istri yang suci, budiadari, macam fasilitas Allah berikan lam syeuruga. Rupanya geutamong malaikat. Watée geutamong malaikat, geutanyong lé malaikat bak ureuëng lam syeuruga, "Hai ureuëng gampông Gani," nyoe basa tanyoe. "Na puas gata peue nyang ka geubri lé Allah nyoe?" Geuseuôt lé ureuëng gampông Gani, "Kamoe ka puas, tapi na kureueng." Ya, bak kheun na kureueng. Dalam syeuruga hanjeuet na bahasa kureueng. Pakon? Karena syeuruga itu tempat sempurna. Di dunia ini tempat kurang. Tidak ada yang sempurna. Lam donya nyoe tempat kureueng, ku hana sempurna. I donya nyoe na sempurna? Na? Ha, terjebak droeneuh. I donya nyoe na sempurna, nyang keu rukok, rukok sempurna. Di donya nyoe hana nyang sempurna, semua kekurangan. Ci neukalon, "Idza tamma amru bada naqsuhu." Apabila sempurna sesuatu itu nampak kekurangan, maka tidak ada kesempurnaan. Tapeugöt rumoh. Watée tapeugöt rumoh, Teungku, nyang ban ka lheueh rumoh nyan, na ureuëng peugah hana göt rumoh nyan. Padahai rumoh ata ta-eu gamba ata luwa nanggroe. Arsitek awak luwa nanggroe, utôh-utôh awak luwa nanggroe peugöt rumoh. Tapi watée geukalon lé ureuëng geukheun, rumoh nyan lagak, tapi pintoe buka siblah. Aci buka dua lagée pabrik, kok lagak. Ka salah pintoe lé buet. Beudôh ureuëng po rumoh geuubah pintoe, geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak, jeuneula rak keu kaca polos that. Meunyoe keunong kaca bungong, kok lagak. Beudôh po rumoh tuka lom jeuneula, geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak, tapi hana pageue. Rumoh meunyoe hana pageue, hana lagak. Geubeudôh po rumoh abéh péng rab 500 juta, geupeugöt pageue stainless. Geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan lagak, tapi miyueb bacut. Adak meukeunong aneuëk reunyeun trok lhée neuk kôb lagak. Nyoe bak miyueb that. Nyan ka miyueb rumoh. Nyan soe keuneuk beuet, meukon bak tsunami tayue beuet. Tapeugöt reunyeun lhée neuk, geukheun lé ureuëng laén lom, rumoh nyan lagak, tapi sayang, lam gampông iduek. Adak meuiduek awak teungoh kota Banda Aceh, ukôb mantap, nyan pih taundang tsunami tiga teuk tayangkot. Maka tidak ada sempurna. Sidroe ureuëng inong geukalon ureuëng agam, geukheun lé ureuëng inong nyan, "Ganteng kali abang itu ya. Cukup ganteng abang nyan." Ureuëng raya panyang, idong mancong, misée ubé raya, bulée keuneng teubai, tapi salah bacut, enteuk geusilak tupi, sikhan hana ôk. Aneuëk, cit hana nyang sempurna. I kamoe agam meukalon droeneuh ureuëng inong. Peugah lé ureuëng agam, "Kok lagak adék nyan, badan langsing, kulét putéh, aneuëk jaroe panyang-panyang, boh idong mancong, mata sayu, abah lagée plôk susu." Watée ikhém meupunyueng trok abah. Ka salah babah. Babah cukôp ubeuet, canca karab hai tamong, idong mancong, aneuëk mata sineuk-neuk ubé senter dua batré. Ka raya mata. Meunyoe meunan hana nyang sempurna. Di dunia memang lagée nyan. Di akhirat, dalam syurga hanjeuet na kata-kata kurang puas. Hanjeuet. Tapi na ureuëng lam syurga nyang geukheun. Geukheun lé ureuëng lam syurga nyan, "Wahai malaikat, kami kurang puas. Apa yang Allah berikan kami sudah puas, tapi ada kurang." Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng nyan peue ta, ci peugah." Geuseuôt lé ureuëng lam syurga, "Nyang kureueng nyan kamoe ka lheueh menikmati apa yang Allah berikan. Tapi sampai uroe nyoe kamoe galom meukalon Allah. Sampai detik ini kami belum pernah melihat Allah. I donya gurée-gurée kamoe ka lheueh geupeurunoe kamoe wujud na Allah. Tapi sampai hari ini kami belum pernah melihat Allah itu." Maka geulapor lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, nyoe ureuëng lam syurga na komplain bacut. Peue ta? Ilakée kalon Droeneuh, ya Allah." "Gét," kheun Allah, "siap-siap." Maka Allah menampakkan dirinya kepada kita semua. Watée takalon Allah, nyan keuh bak watée nyan mieu, tuwoe segala nikmat, tuwoe keu syurga, tuwoe keu makanan dalam syurga, tuwoe fasilitas yang ada dalam syurga. Kenapa? Karena nikmat yang abadi adalah melihat Allah. Nyan keuh nyan nikmat nyan nyang hana habéh-habéh ju, hana habéh-habéh nikmat kalon teubi-teubi Allah. Contoh nyang paleng toe, ya, nyoe contoh lôn peugah lé. Di gampông Gani nyoe, nyoe contoh. Di gampông Gani nyoe na rumoh saboh mieu 30 miliar. Harga rumoh nyan 30 miliar. Na rumoh nyan inoe gampông nyoe? Hai kali lôn peugah contoh boh pane. Hai kali lôn peugah tanyoe contoh. Bék lé nan deungoe. Nan deungoe lé. Sidroe ureuëng geupeugöt rumoh 30 miliar inoe gampông nyoe. I dalam jih dari imeuh geupeugöt. Rupanya rumah nyan na tingkat ateueh. Reunyeun rumoh nyan pageue jih meuh. Dalam rumoh nyan geuseudia teuk makanan, sie leumo, sie unta, dumpu-dumpu makanan. Masya Allah, punoh di dalam. Boh kayée dalam, boh anggor, anggor nyan dari boh anggor ijo, boh anggor mirah, dumpu leungkap. Apel, pir, dumpu, trok bak salak pliek na. Meunyoe trok bak salak pliek na keu ka leungkap kan? Leungkap that. Keubeutulan jiundang teuk tanyoe lé gob. Ipeugah lé ureuëng laén, "Hai, droeneuh na undangan bak rumoh nyan. Tabeudôh tajak bak rumoh nyan." Watée trok bak rumoh nyan, teungoh taduek tapajoh makanan lam rumoh nyan. Kira-kira mieu, na niet lam até tanyoe trok takalon po rumoh peue hana? Niet kan? Pasti niet geutanyoe taneuk kalon soe po rumoh nyoe kan? Nyang teuh po, keu meunan kan? Rupanya tacukéh teuk di sampéng. Hai, po rumoh nyang teuh. Geuseuôt lé ureuëng sampéng nyan, po rumoh i ateueh galom geutreun. Rupanya teungoh-teungoh tapajoh khauri nyan meugeutreun teuk po rumoh dari tingkat ateueh, geutreun po rumoh, sab geutreun. Ternyata yang punya rumah itu cantik sekali, cukup lagak nyang po rumoh. Ya inong leubeh bak artis Turki. Cukôp lagak, idong mancong, kulét putéh, cukôp tari, pakaian meublat-blut, cukôp lagak pakaian. Watée geutreun po rumoh nyan, icukéh lé ureuëng, "Hai, ipat po rumoh." Ban taeu teuh po rumoh ukoran babah tatôb, ié babah iteubiet u luwa. Ban taeu po rumoh, aneuëk miet muda bagah-bagah isut HP, ipoto lé aneuëk miet muda, trap, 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 ipoto po rumoh. Teungku imum i sampéng hawa geucit keuneuk poto, pi malée geuh. Tapi ternyata Teungku Imum geupeuteubiet cit HP, watée geupeuteubiet HP pura-pura kalon poh-poh padum ka. Sira geupoto cit, lagak that po rumoh nyoe contoh. Watée taeu po rumoh lagak that, tari that po rumoh, na teuingat keu sie manok ikeue, na teuingat keu sie kaméng, na teuingat keu boh apel, ék teuingat keu salak pliek, keucuali po rumoh lagée pliek. Neu manusia mantong ék tingkat meu-15 meunét, lalée taeu po rumoh sabe tuwoe keu makanan. Ini manusia, apalagi melihat Allah. Maka watée takalon Allah, tuwoe keu syurga, tuwoe keu nikmat syurga. Inilah doa yang pernah diucapkan oleh Rabi'ah Ad-Dawiyah. Nan tusoe Rabi'ah Ad-Dawiyah, seorang wanita salihah, seorang wanita yang alim luar biasa. Andai kata na nabi ureueng inong, sungguh Rabi'ah akan jadi nabi, begitu hebat amalan Rabi'ah Ad-Dawiyah. Tapi Rabi'ah Ad-Dawiyah geumeudoa bak Allah, puta geudoa, "Ya Allah, andai kata ibadatku mengharapkan syurga-Mu, ya Allah, tutup syurga-Mu untukku, kunci rapat-rapat syurga itu, ya Allah. Berikan syurga itu kepada orang lain kalau memang ibadatku untuk syurga-Mu, ya Allah. Dan kalau ibadahku ini, ya Allah, takut kepada neraka-Mu, ya lôn keu neuraka Droeneuh, ya Allah, buka lebar-lebar neraka itu, campakkan aku ke neraka-Mu, ya Allah. Neupeugét lôn bak krak nuraka, ya Allah, andai kata ibadahku takut kepada neraka-Mu. Tapi satu harapanku, ya Allah, aku tidak mengharapkan syurga-Mu dan aku tidak takut neraka-Mu, ya Allah. Aku ibadah hanya ingin melihat wajah-Mu, ya Allah. Jangan Kau palingkan muka-Mu, ya Allah, ya, daripada pandangan-Mu, ya Allah, untukku, ya Allah. Bék neupaleng muka, ya Allah." Ya, begitu ikhlasnya ibadah Rabi'ah Ad-Dawiyah. Ya, maka melihat Allah itu nikmat yang mengalahi nikmat syurga. Ka? Meunyoe meunan untuk Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét adalah uroe lahé na, uroe Isra dan Mi'raj. Meunyoe keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Aci deungoe mi lôn atô uroe-uroe gét. Abéh nyoe tawoe. Satu, uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nyoe keu geutanyoe umat Nabi. Nyang keudua, Isra dan Mi'raj. Nyang keulhée, uroe nyang paleng gét adalah Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureuëng, "Teungku, Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gét?" Gét lahé Nabi. Seuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, Lailatul Qadar itu kan tanazzalul malaikatu warruh." Turunnya para malaikat Lailatul Qadar. Lahé Nabi leubeh jai treun malaikat daripada Lailatul Qadar. Lôn peugah bacut keu ceurita lahé Nabi beuh. Nyoe ceurita singkat mantong, sabab ata ka biasa tadeungoe. Malam lahé Nabi mi-e, nyoe neueu ceurita lahé Nabi. Malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab teunang, meusaboh binatang hana meusu. Itu lahir Nabi. Malam nyan, tanazzalul malaikatu warruh. Treun mandum malaikat. Pakon panyang that neukheun Teungku, sabab le malaikat treun. Soh langét treun malaikat. Seluruh malaikat, triliunan malaikat. Geutreun mandum, malaikat itu membentangkan sayapnya, geubuka sayeuep. Meutindeh-tindeh sayeuep malaikat. Andai kata na ureuëng watée nyan di langét sidroe geucok seubutir pasir, sineuk anoe geucok, geutiek keunoe u donya, cuam geutiek u donya, pasir itu tidak akan menyentuh bumi. Pakon? Karena rapat that sayeuep malaikat, rhot ateueh sayeuep malaikat. Malam lahé Nabi. Nyang hana treun malam nyan di langét nan tusoe jén. Jén meusaboh han jitreun. Watée neuk treun jén ikalon sayeuep malaikat, meutindeh-tindeh sayeuep malaikat. Ipeugah lé jén bak ngon jak tatreun nyan. Tho jén sidroe teuk anjeut tatreun, sweeping cukup brat i donya. Maka meusaboh jén hana ijak watée lahé Nabi. Nyang keujeuet watée lahé Nabi, Nabi hana geuklik. Nabi tidak menangis. Bahasa ureuëng Pidie, Nabi hana geumau. Pakon hana geuklik Nabi? Karena hana ijak jén. Pakon tanyoe taklik watée lahé tanyoe awai preh lé jén. Maka ban lahé geutanyoe iteugan bak pusat, iputa bak pusat, bui iputa bak pusat. Keujeuet ureuëng watée lahé geukoh teuh lam pusat. Nyang keujeuet tanyoe neu-eu watée lahé tanyoe mandum klik. Soe klik pertama, siapa yang menangis pertama? Ibu kita yang melahirkan kita. Gobnyan lé klik pun. Aduh. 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 Nyan meunyoe tatanyong bak ureuëng inong nyan kiban, teungoh-ngoh lom. Geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé, sakét that, sakét that." Nyan watée sakét. Watée lheueh sakét, lheueh melahirkan, tatanyong lom, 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 lom. Geutanyong lé ureuëng, na ureuëng kheun lom-lom, i gampông Gani na. Padum boh sinyak droeneuh mi, ilong peuet teungku, inong ban peuet, hawa ku agam saboh teuk ika hawa lom nyoe. Padum boh sinyak, ilong lhée teungku, agam ban lhée, hawa ku ya inong saboh teuk, nyang uroe nyan geupeugah han lé, tapi dudoe ka lom. Nyang keujeuet ureuëng inong nyoe lakée meuáh mi, ureuëng inong akai paneuk. Kon hana akai, hana akai pungo. Ureuëng inong akai paneuk. Aci neukalon dubna le ureuëng inong bak dayah, uroe nyoe kan neupareksa ureuëng inong. Teuh tapareksa ureuëng inong kan mandum kok ramé ureuëng inong. Meunyoe malam nyoe bak dakwah mantong ci kalon, soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak kuliah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak dayah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Lam peunjara soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ah, neu tanyoe agam dulu leubeh ramé. Bak dayah ureuëng inong cukôp ramé, neujak bak Abu Ulée Titi, tajak bak dayah Lam Ateuk, tajak keudeh Usamalanga, ho nyang tajak bak Abu Kuta Krueng, ureuëng inong kôb jai. Tapi ci neukalon padum droe ureuëng inong nyang jeuet keu pimpinan dayah. Padum droe ureuëng inong nyang sanggob berpidato di hadapan ureuëng. Uroe jih di Aceh nyoe tok sidroe ureuëng inong jeuet tanyong bak ureuëng tuha-tuha. Cut Fatimah Lam Poh Saka sigoe. Nyang keuh nyan nyang teukeunal ureuëng inong. Nyang manyak-manyak lôn mantong. Cut Fatimah Lam Poh Saka, ureuëng Lam Poh Saka. Nyang keuh nyan ureuëng inong nyang na pidato-pidato. Ureuëng inong akai paneuk. Padahai meunyoe ta-eu ureuëng inong nyoe ka, kon hana akai. Akai paneuk. Ci neu-eu contoh nyang paleng toe ureuëng inong akai paneuk. Melahirkan sakét that-that. Nyan meunyoe sangkira gobnyan panyang akai, han geutem lé melahirkan. Malah geupeugah pengumuman geukirém bak grup. Peugah lom bék ka tem melahirkan, kée ka lheueh rasa geuthat jra. Kurap maté, ku sakét that-that. Beuka patéh lôn, bék ka maneuek, bék ka maneuek. Geupeugah pengumuman rata peugah grup lagée nyan, han ramé teuh lagée nyoe ureuëng agam. Aneuk-aneuk ureuëng lahé. Tapi karena ureuëng inong paneuk akai. Tanda jih contoh laén. Watée musém-musém sibok batée incin keunan. Ah, sampai di Banda Aceh na ipeugah kontes batée incin watée. Lôn kalon dikeue Mesjid Raya, tuléh ubé raya, na ureuëng sôk batée incin ubé raya, meunoe jaroe geuh. Beudôh lakoe droeneuh geucok péng sekitar 4 juta, 5 juta geujak bloe batée. Watée nyan mah-mah that yum batée. U Meulaboh keudeh geujak, u Nagan Raya geujak, geujak mita batée, karena watée nyan terkenal dengan giok. Rupanya geupuwoe batée nyan troh keunoe lheueh geuasah batée nyan geupeugah keu batée incin, rupanya kon giok, solar. Batée solar. Woe u rumoh itanyong lé peurumoh, "Bang, ho neuba péng, Bang, keuneuk jak beulanja?" Geuseuôt lakoe, "Hana lé péng." "Man péng 5 juta baroesa ho neuba, Bang?" "Ka abéh kupeugét batée incin." Geumeupép-pép peurumoh, "Ah, pajoh teuh batée incin." Hai lagèe-lagèe nyoe, bèk na peugah bak lôn, hana kupeugah kupi, hana kumagun ini itu. Ah, pajoh batèe cincin nyan, uet batèe cincin. Rupanya ilhab lakoe. Beungèh, geureugam boh soh, geutumbok u peurumoh bak muka. Puam geutumbok. Geutumbok ngon solar, watèe teubiet Pertamax. Meuputa-puta peurumoh, beuam rubah. Ureueng inong watèe ipoh lé lakoe nyan geumoe lhèe boh irama teubiet. Irama phôn, irama Bayati Suri. Kota Tinggi irama nyan. Ban puam. Nyan irama paleng tinggi. Nyang keuteungoh geumoe nyan, yo. Nyan hana trép irama nyan, sekitar 10 menit. Tuka irama keudua. Nyan baru irama Saba, irama lagu Saba nyan agak rendah bacut. Nyan sekitar poh 10 sampai poh 12 irama nyan. Menjelang tengah malam jam 1, nyan irama burung moe bak jrat. Nyang keu ngon irama nyan deungoe. Lakoe lheueh poh peurumoh bak galon jak éh. Wék-wék bak galon, nonton TV na bak galon, sampai teungeut ju inan. Simalam, dua malam, lhèe malam, nyan ureueng inong mantong teuingat geuh. Mantong teuingat. Geuwoe lakoe malam keupeuet. Geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Hai ho teuh, nyoe pat. Peugöt kupi dua aneuk." Geusôi peurumoh, "Peugöt kupi aneuk. Poh gob lagèe poh bui. Peugöt keudroe." Mantong teuingat geuh kareuna peuet uroe barô. Sigoe minggu keumudian, geukheun lé lakoe, "Jak tajak ulèe lheueh, jak tapajoh bakso, jak, jak teuk." Beudôh peurumoh manoe-manoe boh beudak. Bak nyang biru nyang bak binéh mata cukôp brat kuteubai geuboh. Mata biru bacut, pakai kacamata beuraya. Beudôh jak, jak pajoh bakso, meureumpok ngon. Itanyong lé ngon, "Pakon muka Nur mupok taméh?" Nyan sigoe minggu ibi bakso ka tuwoe teuh. Padahai jipoh uroe nyan cukôp simban. Kamoe agam panyang peumikiran. Sigoe ipoh lé gob takheun. Meunyoe sampai putéh tuleueng kuingat. Sampai putéh tuleueng. Geukheun sampai maté kuingat. Sampai maté, padahai ka maté, pajan teuingat geuh lom. Tapi geuingat lom. Nyan sifeuet kamoe agam. Kami nan deungoe talôn peugah. Puta cerita. Cerita ipoh, ipoh lakoe. That pengalaman ka droeneuh. Teungoh lôn cerita lahé Nabi. Watée malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab meusaboh binatang hana meusu. Watée lahé Nabi. Itanyoe lagée haba lôn peugah bunoe, peurtama Nabi, watée lahé Nabi hana klik-klik. Itanyoe mak tanyoe ilée klik phon. Aduh, aduh, hana mak tanyoe klik. Nyang keudua, mak tanyoe na mak geuh lom. Meunyoe bahasa kamoe ideh nek neung. Meunyoe i Pidie mayeuek. Nyoe keunoe daerah nyoe putai kheun. Nek. Nyan nek tanyoe lam inong nyan geuklik cit, geukheun bak mak tanyoe, "Bék kaklik lé, ni, eu. Kamoe ka meuratéb aneuk. Kakheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lôn uroe jih watée kupeulahé kah lhée malam barô lahé. Sakét that aneuk kupeulahé kah awai. Watée nyan rumoh sakét hana, nyang keu nek cah seumbô. Lheueh geurajah lé nek cah, watée nyan geubri ié lé nek cah, nyang keu nyan barô lahé keuh. Igat nyan pih hana lé, ka meulinggai keuh, dan lé jeuet tayue miyueb rajah ié bagai nyan. Ka saba aneuk, ka dua droe ureuëng klik. Mak tanyoe geuklik, nek tanyoe geuklik. Na mak tuan di sampéng, mak tuan pih geuklik. Aneuk teuh lahé nyan. Di mak tuan geukheun lé, "Nur, bèk kaklik lé, lakoe kah lé ho ijak." Ieu peurumoh keuneuk meulahirkan ijak jih. Ka ieu peurumoh, kutelepon ka 25 goe hana iseuôt-seuôt. Aléh ka imeukawen laén. Nyan geukheun. Meutanyoe ureueng inong keuneuk meulahirkan nyan geutamah lé mak tuan ka lagèe keunong bom ata Israel. Padum droe ka ureueng klik lhèe. Na mak bidan di sampéng. Mak bidan geuklik. Kuseuôt lé mak bidan, "Bèk klik mandum ilôn, jeuet kukeureuja." Angkat kapeuet droe ureueng klik. Ijak asèe-asèe klik yub moh. Iya asèe gung-gung di malam beungoh. Nyang habéh gura malam keuneuk lahé tanyoe ijak burông, burông-burông iklik. I burông di mugreb jiseutèl. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kaklik?" Iseuôt lé burông nyan, "Kiban taklik?" "Awak maén game slot ka lahé lom. Awak judi online keuneuk lahé." Uroe nyoe judi online nyan di Aceh. Hanjeuet meutatanyong pih. Tapeugah keu judi langsong igeulawa nyoe. Nyoe brat lom kupeugah. Tho geulawa. Ka. Uroe nyoe judi online, ci neueu. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, meusi kon lagèe lôn peugah, malam nyoe abéh dakwah lôn hana lôn woe. Tabeudôh tajak eu ramé-ramé, nyoe ta lôn peugah, tabuktikan inoe i Banda Aceh nyoe. Malam poh 3 malam, mantong teuhah keudè, na keudè teuhah. Aneuk miet muda-muda jiduek bak keudè kupi luweue-luweue puntông. Ipeuék aki-aki ateueh kurusi, imeu'en game. Puam, pum, puam, pum, puam, pum, puam, pum. Game judi. Judi online, non stop. Aci neuseumiké siat, nyan nyang pajoh péng judi soe? Ka awaknyan sagai kan? Awaknyan pajoh péng judi kan? Nyoe tanpa terasa mi meutuah, ayah yang berbahagia. Ureueng po keudè nyan geupajoh péng judi cit. Nyan keudè ubé raya geupeugöt péng judi geupajoh. Beuneupatéh lôn. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Peue pasai Teungku ureueng po keudè lôn hana rôh Teungku? Lôn kon keudè-keudè péng hali." Hai. Bak keudè droeneuh iduek sampoe beungoh, neuseudiakan wifi untuk imeujudi. Neupeuduek cok listrik, neubahu, neupeuduek ateueh meja. Ngat icas listrik, ngat bèk len HP, ngat bèk maté HP simalam beungoh. Meunyoe meunan droeneuh ureueng bantu judi. "Man a'ana ala maksiyah fahuwa syarikullah," kata Nabi. Ureueng nyang bantu gob bak buet maksiet, dia bersyarikat. Maka man a'ana ala ta'ah fahuwa syarikullah. Ureueng nyang bantu gob bak buet taat, dia bersyarikat. Nyoe malam nyoe dakwah, kon lôn dakwah, pemuda dakwah, ureueng bantu seudeukah, semua kita sedang berdakwah. Meunyoe meunan ureueng nyang bantu maksiet, maksiet. Maka na bahasa jameun di gampông Gani uroe jih ureueng awai. Peue ta geukheun lé ureueng awai. Simat bajau. Na teuingat neuh? Sipèh taloe, sidang keudroe, mandum sa. Apa itu artinya simat bajau, sipèh taloe, sidang keudroe, mandum sa? Maka bui ngon asèe lhèe ngon ureueng lét. Jamok ngon gutèe lhèe ngon pijét. Habib ngon Pangulèe lhèe ngon Teungku Said. Nyan awak meu'en judi online nyan, nyan mandum roh hi. Sidroe ureueng teungoh ilét bui. Ipeulét bui nyan memang ineuk peubloe bui. Ureueng peubloe-peubloe bui, geupeubloe bui keu Cina. Tabeudôh tanyoe tadong inan, taeu teuk awak lét bui, ui plueng bui. Ilikot nyan, ui plueng asèe, nyan 11 12. Ilikot nyan na ureueng lét, nyan leubeh 13. Na ureueng laén geudong hinan, rupanya iplueng bui bruh gadôh bui. Geukheun lé ureueng nyan, "Hai, keunan iplueng." Gobnyan hana roh bak lét, tapi bak geukheun keunan iplueng, nyan peuet ngon gobnyan, leubeh 12, 13, 14, 15 aju. Saboh klub nyan. Nyoe meunan cit uroe nyoe. Nyoe i Banda Aceh nyoe, kon i Banda Aceh seubeuna jih, di Aceh uroe nyoe rab lagèe nyan. Jadi rupanya nyan ban cara mita péng. Lôn kalon bak HP, lôn tupat pih hana, lôn jak pih hantom. Di Banda Aceh na keudè putai kheun kupi nanggroe. Kupi nanggroe. Bak kupi nanggroe nyan na lôn kalon na dakwah bak kupi nanggroe, na beuet bak kupi nanggroe nyan. Cit neujak dua keudè nyan putai nyang ka keukurangan na. Hana sapeue pih. Hana judi online bak awaknyan, tapi bisa udép awaknyan. Ipeuduek dakwah macam dum pengajian. Ya meunan pakon han di Aceh. Pakon han jeuet keu contoh ya. Pakon bak nyang ramé ureuëng nyan troh keunan malam, pudép wifi, cok HP, peuduek cok keu awaknyan culok, imeujudi nan. Nyan ijieb kupi saboh glah sagai. Kupi panas sampai rhot keu kupi dingin. Kupi espresso. Nyang kupi espresso glah jih ubena. Nyang biasa glah nyan barokon ta-eu-eu cit geubi-bi ié meureubok lam ceuntra keunan. Trok pasoe lam bak cicém, nyang keu ubena glah. Mantong jieb kupi nyan. Lhèe goe, bak kali keupeuet. Hana iék lé. Tabuka kabeh. Lhèe goe prét, tatanyong padum, 20 ribèe, bang. 20 ribèe, lhèe goe prét, 20 ribèe. Digani, tacok péng 20 ribèe, tabloe kupi bak keudè nyan, saboh ciriek 18 tajieb habéh. Ya kan? Tapi nyang keu peuduek di kupi nyan, bisa sampai beungoh ngon saboh glah kupi nyan. Di ureuëng po keudè nyang keu peunteng beuna ureuëng sagai lam keudè nyan, beuramé ureuëng. Sampai suboh barô tôp keudè. Awaknyan saboh glah kupi jép. Paléng-paléng lakèe lé, "Bang, ié putéh, bang, ié putéh." Nyang keu meutagun-tagun tu ié keu apa nyang keu tacok ié suwom tapeuek ngon yak woe ka. Yak meujudi bak keudè tanyoe nyan. Takheun hai meunyoe ka meujudi bèk keunoe teumpat ka lé ku keudè lé. Sipak meja-meja u luwa. Ci ureuëng meukat beulagèe nyan. Hana raseuki teungku, droeneuh galak raseuki beuhareuem. Aci neumita raseuki beuhaleue ngat bahagia udép. Nyang keujeuet sampai han sép-sép droeneuh udép. Nyang keu lagèe nyan cerita. Ka, kami, puta ka droeneuh. Ka nan tuho lé kan. Teungoh lôn peugah bunoe ci neukalon, teulah tanyoe mandum klik. Ijak burông, burông iklik. Lahé tanyoe plak, tak lahé tanyoe pih taklik. Aneuk miet teulah ka iklik kan? Oa, oa, oa. Iklik aneuk miet. Ilôn nyang hai kupike meunoe bak iklik aneuk miet nyan kan saban iklik. Meusti awak Aceh, oa, awak Jawa, oa, oa, awak Cina, oa, Amerika, oa, awak Arab, oa. Padahai bahasa laén-laén pakai iklik saban. Padahal bahasa mereka beda, kenapa nangisnya harus sama? Adak meudeh laén bahasa, laén taiklik lah. Adak meudeh awak Aceh iklik, oa, oa, awak Jawa taiklik, piriko, ocongono. Piriko, ocongono, tak keplak sesen kue. Teulahé awak Cina, fung si tang si hong si tong fo si. Teulahé awak Arab baru, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Lahé Amerika baru, "I love you." Tapi klik. Itanyoe aneuk tanyoe lahé klik, mak tanyoe klik geumoe, mak nek tanyoe geumoe, mak tuan geumoe. Alheuh nyan mak bidan mo, mandum mo watèe lahé tanyoe. Sebenarnya ureueng nyang gèt watèe lahé kon imoe gob, beuikhém gob. Nyan ureueng gèt. Watèe lahé tanyoe dak jeuet beuikhém gob, mandum ureueng khém, ha, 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 ka lahé, ka lahé, ka lahé. Beuikhém gob, pajan imoe watèe meuninggai tanyoe, ya. Nyan barô ureueng gèt. Watèe meuninggai tanyoe ipeugèt peungumuman di meuseujid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kepada masyarakat Gampông Gani, Teungku Ridwan ka geutinggai tanyoe. Bunoe suboh. Ubena ureueng bak geudeungoe, "La ilaha illallah, ya Allah, keupeue Teungku Wan geucok?" Gobnyan tukang seumeubeuet, gobnyan tukang pike keu meuseujid, tena gobnyan, ya Allah, trok bak suboh geupeugah. Watèe sawoe gobnyan sabé hôi tanyoe, ngat tateumeung beudôh sawoe. Nyoe meunyoe gobnyan ka meuninggai soe lom, peuingat kamoe, ya Allah. Keupeue neucok Teungku Wan nyan, pakon neucok ureueng Gampông Gani bak saboh gampông keudéh, ya Allah. Keupeue gobnyan, ya Allah. Iklik imoe gob linggai tanyoe, nyang gèt ureueng. tanyoe kon, watée meuninggai tanyoe ikhém gob. Pengumuman, Pulan bin Pulan di Gampông Gani ka geutinggai geutanyoe, ureuëng duek bak keudè. Geutat treb ka kupreh-preh nyang item maté-maté, nyoe barô maté. Geutôi lé ureuëng laén, nyan meunyoe ka meuninggai jih nyan dak kompor gas ka jeuet tapeuduek luwa. Meuhan sabe gadôh, tabong gas gadôh, tena jih, kaméng gadôh, nyoe ka jeuet takeulai-keulai lagée barokon lom. Ha, neuseunang até wab meuninggai tanyoe. Nyan na gak ureuëng. Ha, jadi watée meuninggai geutanyoe meurasa ureuëng keuhilangan. Ci neueu keu gadôh ulama-ulama meuninggai, ulama meuninggai Abu Tumin, hana lé geulantoe, meuninggai Tusop, hana lé geulantoe, meuninggai Abu Kuta Krueng, hana lé geulantoe. Lakée meuáh, meusti teukeudi abéh Abu, abéh umu Abu Ulée Titi, soe gantoe? Soe gantoe? Ci pike teuh. Ci tunyok jaroe lam kawan, keuneuk bayeue keu 2 juta teungoh. Nyoe ék ka gantoe. Hana soe gantoe. Ya, maka hadirin yang berbahagia, rupanya watée lahé Nabi tanyoe seungu seungab hana su binatang meusidroe hana, hana. Aminah sendiri hana sakét bacut. Watée lahé Nabi. Watée lahé Nabi nyan geukirém lah bidan lé Allah dua droe. Na ureuëng peugah peuet droe. Soe trok bidan? Nyang peurtama Siti Hawa. Nyang keudua Siti Sara. Nyang keulhée Siti Maryam. Nyang keupeuet Asiah. Tapi meunyoe takeumbali keupada kitab Barzanji, حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Peue Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Itanyong lé ureuëng, kenapa istri Fir'aun hadir malam lahir Nabi? Padahai Fir'aun nyan ka cukup brok, Fir'aun brok, peurumoh geuh hana brok. Asiah bagus. Jadi Asiah nyan meukawen ngon Fir'aun, bék lé na pernah lôn peugah ka ceurita Fir'aun? Hana. Ah, nyoe baru phon tajak pajan tapeugah. Aci deungoe ceurita Fir'aun. Ya, lôn peugah Fir'aun singkat mantong. Fir'aun nyan, ayah jih bernama, ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab na. Jadi Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureuëng inong, itulah mak Fir'aun meukawen. Watée lheueh meukawen, treb bak treb, rupanya hana aneuëk. Hana aneuëk, cukup treb ka meukawen dua, hana aneuëk. Bak saboh uroe Mus'ab nyoe, ayah Fir'aun nyoe, ikalon lah saboh unta. Unta nyan unta keuneuk céh aneuëk. Meunyoe basa tanyoe peue inoe takheun, unta ulu, inoe ulu cit kheun. Sama. Rupanya watée ikalon unta ulu nyan, unta nyang keuneuk céh aneuëk, ipandang lé Mus'ab. Kalon, teuingat Mus'ab nyan. Unta nyoe binatang, tapi keuneuk na aneuëk. Peurumoh lôn manusia geutat treb ka, peue jih hana aneuëk. Teuingat Mus'ab, meunyoe unta na aneuëk, peurumoh lôn hana aneuëk, meunyoe meunan mandum bék na aneuëk aju. Ha, meunyoe peurumoh lôn hana aneuëk, kah-kah bék na aneuëk, ikheun bak unta. Icok kayée sikrek, kayée tincu, itôb unta nyan. Puam, itôb unta teungoh ié. Watée jitôb unta nyan, rupanya deungon izin Allah, unta nyan ipeugah haba ngon bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan, man geutanyoe lé ureuëng, "Ék jih ipeugah haba ngon ku." Watée teukeudi Allah pane teuntée droeneuh kan mi kan? Neukalon mantong cicém, cicém jih ipeugah haba. Ah, ci neukalon, tapike tanyoe masa Nabi Sulaiman jih ipeugah haba cicém. Uroe nyoe mantong na cicém jih ipeugah haba. Ci neueu nyang kana ipeugah viral-viral, tiong-tiong nyan, nyang bak rumoh gob teutajak, teutrok tanyoe, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum," jih kheun. Na nyang jih ibeuet Quran lom. Nah, neueu ipeugah macam tu. Rupanya unta nyan ikheun bak Mus'ab, "Mus'ab, brok that até kah. Dengki that kah. Iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Peue pasai kapoh lôn? Brok that até kah, kapreh beuh? Nyan, bak ikheun kapreh. Jadi, bahasa kapreh nyoe kan bahasa mengancam. Bahasa kapreh nyan boleh jadi uroe nyoe, boleh jadi buleuen ukeue, boleh jadi thon ukeue, kan? Saban lagèe ureueng kheun iancam nyoe, kapreh beuh. Nyan hana dupat preh nyang pajan, tapi pajan tapreh. Rupanya ikheun lé unta nyan kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nan deungoe mi? Peue ta ikheun lé unta. Unta nyan peue ta ikheun. Brok that até kah. Iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Jadi intinya, brok até, iri, dengki, nyan Allah geupeulahé aneuk keu kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka, keu jeuet lahé Fir'aun. Nyan, meunyoe meunan kan, tacok keusimpulan ilèe, BO. Meunyoe tanyoe na sifeuet nyoe lam até, brok até, iri, dengki, Allah akan geupeulahé aneuk geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng gampông Gani, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, keu soe geupasoe lam nuraka?" Nyang keu droeneuh aju. Rupanya lheueh ikheun nyan pluek maté unta nyan. Watèe maté unta nyan treb bak treb, akhirnya mumè lah peurumoh Mus'ab. Watèe mumè lahé lah aneuk, aneuk agam, sibak agam. Ban lahé agam, iboh teuk nan, siapa namanya? Walid. Itu nama Fir'aun. Nan Fir'aun nyan Walid. Nyoe bèk salah deungoe. Bèk eunteuk na teungku itanyong lé awak nyoe, "Eh, ka Walid, ka neuwoe ka Walid, eh? Ah, Walid trok keunoe." Nyan teuingat peue Fir'aun cit kon. Jadi bahasa Arab, walidun seorang ayah, walad seorang anak, maulid anak yang dilahirkan. Maka Walid, takheun-kheun Walid, itu ayah namanya. Walid, pane Walid woe. Tapi nama Fir'aun, waw, lam, na ya jih barô dai, Walid. Ah, itu lain maknanya. Saban lagèe contoh amin. Amin dalam Quran lhèe boh. Na amin bermakna amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin, artinya ureueng nyang amanah. Yang kedua, amin nyan aman. Nabi Ibrahim geuduek bak sagoe Ka'bah, lheueh geubangun Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Apa doa Nabi Ibrahim? "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang amina, aman. Amina, aman. Jadi amin yang kedua bermakna aman. Nyang keulhèe amin, a panyang, min panyang. Nyan baru makna terima olehmu, ya Allah. Kabulkan olehmu. Nyang keujeuet ureueng watèe baca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kiban geuseuôt lé ureueng? Amin. Anu, a panyang, min panyang. Nyan terima olehmu, ya Allah. Ha, keujeuet cara kheun amin meunan jih. Jadi, watèe na ureueng meudoa, watèe geuseuôt amin, amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, neubi keu kamoe udép lam donya beugöt hasanah. Geuseuôt amin. Neutueng, ya Allah. Itanyoe kan ladôm geuseuôt amin. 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 Nyan amin nyan aman teuk. Teungku Imum, "Fadfa'anal bala, ya Allah." Neupeujauh bala, ya Allah. Itu ulèe likot. Amin. Aman, ya Allah. Aman, aman. Teungku Imum, "Fadfa'anal bala." Neupeujauh bala. Likot, "Aman, ya Allah. Aman." Seuôt malaikat nyang beutôi teuh lé dua aku. Ha, jadi bahasa nyan beu sagai. Lagèe tanyoe tuléh bahasa Aceh. Nyang bahasa Aceh kan beu sagai. Pengertian mantong ureueng Aceh. Ya, meunyoe bahasa kitab na sabé lawa hék jih, taeu ho tujuan tulisan nyan. Taeu. Meusti meutuléh ulèe. Ulèe kiban tulisan, ci neueu. Ulèe. U L Ulée. Ha, gampông Ulée. Meusi meutuléh Ulée Ateueng. Ha, Ulée, U L E. Meusi Ulée. Meunyoe uleue, kan bèk usaha. Uleue. Teuma uleue, U L E U. Uleue. Nyan, nyang leubeh tolong meunoe lagèe meutuléh uet ngon uet. Nyang kiban tuléh, cit tuléh sigoe. Ut, uet ngon uet. Nyan kan bèk usaha nyan. Bak ureueng, bak tatanyong, hai peue neupeugah nyan. Lôn uet ban Honda, geu-uet, nyan ija bak jaroe. Tapi meunyoe salah bak geuseuôt, peue neupeugah nyan, lôn uet ban Honda. Nyan ban Honda lam babah geu. Bak pengucapan mantong, uet ngon uet, ya kan? Ya, kan bèk usaha nyan. Ya, meunyoe ngon tulisan hana tu'oh nyan. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya Walid itu bernama Fir'aun. Akhirnya si Walid nyoe rayeuk. Meunan rayeuk si Walid, ayah jih Mus'ab meuninggai. Maté ayah. Akhirnya rayeuk ju si Walid nyan. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Akhirnya rayeuk Fir'aun. Watèe ka rayeuk Fir'aun nyan, hobi Fir'aun meujudi. Nyan hobi Fir'aun. Jadi Fir'aun nyan judi sabe-sabe, meujudi sabe-sabe. Geubeudôh mak jih geujak tham, geukheun bak Fir'aun, "Walid, bèk kameujudi sabe neuk. Abéh hareuta yah keuh." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi. Ana unun nafsi. Ana lôn basa Arab, un, aku bisa mengurus diriku. Ya, ana unun nafsi, aku bisa mengatur diriku, bèk neuatô lé droeneuh basa tanyoe." Nyan iseuôt mai, ka meureumpok un ilèe phon. Ya, ana un, un, ka phon un, tinggai mita fir. Ngat jeuet keu Fir'aun. Rupanya dudoe, talo Fir'aun, talo lam judi, habéh hareuta mandum, meuplueng teuk. Melarikan diri dari kampungnya. Maka plueng nyan, farra yafirru fir. Fir itu lari. Isambong lé ureueng, Fir'aun, orang yang lari dan bisa jih ka jeuet keu raja. Teuh dudoe geupeukaya balek lé Allah. Karena jih ka kaya bisa mengurus dirinya, nyan ikheun teuk Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya, kaya dudoe. Nya, tapi nyang taneuk peugah, hobi Fir'aun meujudi. Meunyoe meunan ureueng nyang meujudi lam donya, lam nuraka geupeusapat ngon Fir'aun. Nya, jih na keulompok droe maséng-maséng, rupanya na grup. Ya, keujeuet kan, di teungku-teungku kan na grup peureuté teungku-teungku. Ipak geuchik kan na grup geuchik, ya kan? Kan na grup droeneuh pak geuchik. Ya, meunan. Peugah grup, awak dagang peugah grup. Nyan trok bak awak meukat kacang, nyan na grup awak nyan. Pat dakwah malam singoh, peuék lam grup. Ha, meunan, awak meukat, nyan grup-grup nyan. Jadi awak meujudi nyan singoh, saboh grup ngon Fir'aun lam nuraka. Meusti ureueng gani nyoe, nyoe lakèe meu'ah, ureueng gani meusti meujudi. Nyoe geuhôi lé Allah Taala singoh, Fir'aun jih geuhôi. Fir'aun gani. Keuna. Geupeuleumah Fir'aun asli, nyan payah keuh. Ha, nyoe nyang meujudi lakèe meu'ah bak geuchik, bèk kon mandum awak gani Fir'aun, bèk apreh lôn meujalan teuk. Nyang meujudi. Ha, jinoe hana tu'oh peugah lé keu judi nyan. Ya. Rupanya Fir'aun nyan dudoe kaya jeuet keu raja, watèe jih jeuet keu raja, ikalon lah sidroe ureueng inong nyang paleng tari watèe nyan. Cukup lagak ureueng inong nyan. Tidak ada perempuan lain yang bisa menandingi kecantikan. Itulah Asia. Maka Fir'aun jatuh cinta kepada Asia. Lakèe meukawen ngon Asia. Asia, ka meukawen ngon lôn Asia. Geuseuôt lé Asia, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn kah tinggai lam istana, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn tuboh kah kubalot ngon méuh, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn tuboh kah kubalot ngon intan, hana that jan. Ngon peurmata, hana, hana, ha ék ku, ha ék ku. Rupanya memang Asia nyan kon cewek matre. Sehingga hana tu'oh peugöt lé Fir'aun. Akhirnya dudoe hana peugöt kamoe uroe-uroe meusabe-sabe lakèe meukawen han geutem Asia. Ikheun bak Asia, "Asia, meunyoe kah hana ka meukawen ngon lôn Asia, ma ngon yah kah kupluek kulét ulèe dikeue keuh, kusiksa habis-habisan." Bak ilakèe siksa ma ngon yah, nyan keuh bak watèe nyang geumoe Asia, krie geumoe, meunangis Asia. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Meunyoe han kumeukawen ngon jih, ya Allah, ma ngon yah ku disiksa habéh-habésan. Kutakot meubalek iman ku, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu Droeneuh, ya Allah. Nya. Akhirnya, meukawenlah Fir'aun ngon Asiah. Tapi karena iman Asiah luar biasa, Asiah nyoe sampai geujaga lé Allah. Dubna geujaga. Meusimalam hantom pernah éh ngon Fir'aun. Nya, rupanya. Ada dua versi cerita. Na dua boh cerita. Nyang saboh cerita geupeugah meunoe. Asiah nyan watée malam geucok lé Allah Taala, geupinah Asiah nyan. Geupeugahlah Iblis nyang saban ngon Asiah. Geupeuéh deungon Fir'aun, jadi tiep malam Bang Un ngon Dek Iblih éh. Itu versi yang pertama. Ada versi kedua. Rupanya watée seupôt Fir'aun i-request Asiah. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, ada apa Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyan bék tapeugah jih that, jiteupeue lé aneuk miet. Tanyoe malam nyoe, beuh. Geuseuôt lé Asiah, juga. Watée ka malam, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Watée ibuka kruh, ibuka pintoe, ibeudôh bée wangi. Wangi tuboh Asiah. Wangi luar biasa. Fir'aun ubena minyeuk wangi na bak jih, tapi tidak ada yang bisa menandingi baunya Siti Asiah. Leubeh teuga bée wangi Asiah. Nyang keunan babah pintoe jitidang Fir'aun. Meujihirup teuh bée nyan. Ipeurasa bée nyan. Jihirup iék bée wangi lam utak, jisab. Rupanya meunyoe basa nyoe layu, bum, rubah jih. Inan jiteuéh meugrong-grong teungeut. Sabe-sabe lagée nyan. Singoh jaga jih po-po lhée uroe jaga. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, teungeut that beuklam. Malam singoh mantong Asiah beuh." Malam singoh lagée nyan lé lom. Asai reuncana ineuk éh ngon Asiah sabe teungeut jih. Jadi Fir'aun gantung kloh sabe lah. Meusigoe hantom meuteumeung éh, karena bée wangi peurumoh sampai pansan lakoe geuh di Asiah. Kana lagée tanyoe, ho, ureuëng chik ka lôn tuan, kana pernah keujadian tanyoe nyang bée peurumoh tanyoe pansan tanyoe kana kan? Nah, tapi tanyoe kon bée wangi, bée cueng. Beutôi lé ureuëng inong, "Teungku nyan bak peugah bée cueng, teumalam sapat ngon ureuëng inong cit." Meunoe lôn keumeung peugah. Ilôn ka kuteupeue jawaban droeneuh. Sifeuet ureuëng inong tanyoe nyoe lakée meuáh, keubanyakan sifeuet ureuëng inong tanyoe nyoe keubanyakan. Aci malam nyoe kan, nyoe neuyue beudôh ju nyang gadih-gadih. Beudôh nyang gadih jak woe. Ci beudôh nyang gadih jak woe neuseutôt ilikot aneuk gadih nyan. 3 mètè, 4 mètè neujak ilikot aneuk gadih. Ci neueu nyoe tinggai bée wangi ilikot. Hiep bée MOD, bée skincare, macam bée, bée wangi-wangi. Mangat di bée. Nyan 4 mètè tajak ilikot, mantong tinggai bée wangi. Yoh gadih. Aci woe teuk nyang na-na aneuk. Nyang ka tuha-tuha ci woe, nyoe tinggai bée boh kruek ilikot. Bée GPU, bée bungong jumpa. Ngon bée malam lom hiep bée bungong jumpa, peue bak kuburan lewat. Hana lé ju. Sifeuet tanyoe ureuëng inong, nyoe lakée meuáh. Sifeuet ureuëng inong, ci neueu. Bajée kôb lagak-lagak geubloe lé lakoe, pajan pakék bajée nyan. Watée jak bak undangan. Nyan ureuëng inong meunyoe ka jak bak undangan, sab geudong dikeue ceureumen, nyan ban geudong dikeue kaca nyan. Nyan han seb-seb watée nunggu. Kôb panyang watée. Meusti geukheun lé lakoe, "Jak hai tajak." Geuseuôt bak lakoe, "Bék ilée, siat, 5 minét." Nyan 5 minét ureuëng inong bak ceureumen, meunyoe tajak u haji, ka lheueh tatawaf, ka lheueh sa'i, ka lheueh tahlul. 5 minét ureuëng inong bak kaca. Bulée keuneng nyan béreh han béreh, iék lé watée, sampôh lé, putreun lé, ka itreun that u miyueb, sampôh lé lom. Pokok jih na nyang model cok canca, khôb bak mata, nyan pupah. Bulée keuneng. Galom pulop bulée mata, sambong bulée mata, sambong. Nyang bak pulop lom. Pulop lensa mata nyan pilop, hai lop. Nyan, pil siblah ilop, kali ricok, lé pulop lom. Nyang keujeuet ureuëng inong cukôp treb, ah. Bak kaca. Nyang galom boh beudak, galom boh gincu, ka itreun u yueb, sampôh lé, boh lé lom. Kok treb. Kamoe agam bak kaca pane na treb. I kamoe dak hana kaca jeuet, kaca bak mon ideh jeuet. Ureueng agam, ureueng agam neu-eu teuk. Kosmetik kamoe agam dua macam sagai. Nyang peurtama minyeuk ôk, nyang keudua Rexona. Nyan nyan sagai. Meunyoe ureueng agam botak, cit saboh sagai Rexona. Meunyoe nyan Rexona pih tan kamoe. Lheueh manoe cok bajèe lheueh bak bahô, bru beurangkat. Ureueng inong meunyoe geudong bak ceureumen, ci peudeb honda, abéh minyeuk silitée gobnyan gohlom lheueh. Beutôi jilbab, hana beutôi bajèe, paih bajèe ka han cocok ngon jilbab, tuka lé jilbab, sôk lé jilbab laén, han cocok ngon bajèe, suet bajèe ka han paih ngon rok. Nyan ureueng inong beusaboh seutèl teuh sôk. Meunyoe putéh rot ateueh yue putéh, nyan tah beuputéh, dumpeue beuputéh. Kamoe agam hana meucék. Bajèe kunèng, ileue ijo kamoe, topi mirah jambu, teugeujak lagèe bendera Palestina. Kamoe agam. Ya kan? Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah, ureueng inong meunyoe geujak bak undangan kon lagak. Tapi watèe éh ngon lakoe malam sineuk, pane na ureueng inong, watèe lheueh geumeukawen geubeurhias tiep malam keu lakoe, pat takue. Watèe ngon lakoe éh malam, insya bang geuéh nyan, nyan lakoe cit ka teungeut. Awak nyan teulat teungeut, nyan boh timon bak mata, boh tomat bak mieng. Pakok jih tinggai péh samplé ubeuet sagai jeuet pajoh rujak aju nyan. Gohlom nyang model na ureueng inong di gampông lakèe meu'ah kan, model geujak u blang kan na boh beudak param nyan, nyang mata tok deuh nyan. Ukoran lé geuboh nyan jaga lakoe teungoh malam, teukeujot lakoe geupike sampéng kuburan teungeut. Bukan lé bèk panyang rat nan. Rupanya itulah Siti Asiah nyan nyang hadir malam lahé Nabi. Trok Asiah dan Siti Maryam. Meulahé teuk Nabi Muhammad. Watèe lahé Nabi Muhammad, Nabi tanyoe lahé teucrup. Posisi Nabi lahé lagèe ureueng seumayang. Jaroe bak tanoh bandua blaih teuôt-teuôt teudong. Lagèe ureueng seumayang. Pakon lagèe nyan? Artinya Nabi neuba seumbahyang. Muka Nabi u langèt. Apa artinya? Nabi mengesakan Allah. Babah Nabi teuhah. Iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Itu kata-kata pertama yang keluar dari mulut Nabi. Nyan, watèe lahé Nabi. Nyang geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nyang lôn peugah lam kitab, sabab ramé awak beuet malam nyoe. Bèk ipike taku-eu bak Google. Nyan watèe lahé Nabi, teucrup lahé Nabi. Pakon lahé Nabi teucrup? Andai kata lahé Nabi teuleuntang, nampak keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, efeknya umat hana iman. Umat hana iman. Nyang keujeuet teucrup lahé Nabi, dum teucrup Nabi, dubnoe tanyoe uroe nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, aurat taumbarkan, bak TikTok umbarkan aurat. Ureueng Aceh uroe nyoe na peue peugah lé. Han tajeuet peugah lé. Meusi lôn uroe nyoe kutamong lam TikTok kujak naseuhat, iteunak lôn han kuteumeung teubiet. Nyang keujeuet lôn hana mi. Nyan meunyoe neuseutôt lôn bak TikTok, nyan ata nyang ipasoe nyan mandum ata gob, TikTok gob, nyan akun gob. Meusi ipasoe lôn bak YouTube, nyan kon lôn. Mandum ata lôn ipasoe lé gob, artinya kon akun lôn. Lôn hana, lôn YouTube hana, sapeue hana. Hana TikTok-TikTok nyan lôn. Meunyoe ipasoe-pasoe nyan teungku ata gob. Hana ilakèe idin meusaboh pih peuék lôn. Malông akai gét ku hana kutuntut-tuntut, kupreh beugét simban kutuntut. Kai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang neueu teuk Nabi tanyoe lahé teucrup. Malam nyan sungu seungab, beuminatang hana imusoh. Nyang keujeuet watèe lahé aneuk miet adak jeuet beulagèe nyan, bèk peugah-peugah haba, bèk karu. Watèe lahé aneuk miet blak lahé adak jeuet beubèk karu. Uroe nyoe lahé lam rumoh sakét kiban han karu. Lahé di rumoh TV peudeb. Adak jeuet tausahakan beuseungab. Bèk iteumeung deungoe kata-kata meunan jih ijak u donya, meunan iteubiet u donya nyoe, adak jeuet bèk na kata-kata nyang awai laén iteumeung deungoe seulaén kalimat azan. Ya meunan. Ban lahé bèk peugah-peugah haba, cok aneuk miet peugleh laju bagah, lheueh peugleh-peugleh balot, lheueh nyan cok laju azan peurtama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana payah pakai mik. Bèk sampai jak cok mik, i meulasah peuduek mik, Allah, gohlom abéh akbar ka meulinggai. Azan bak punyueng uneun, kamat bak punyueng wie. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyang keujeuet ureueng agam paleng bangai udeb tanyoe beujeuet ta-azan. Beujeuet azan. Ka hanjeuet ta-azan di meuseujid, beujeuet ta-azan watée lahé aneuk. Nyang leubeh mantap cit meuseujid beujeuet azan. Ho keutua peumuda gampông Gani, mulai singoh. Tuléh ubena nan aneuk muda lam gampông nyoe, tuléh mandum dari urut, peugét nomor urut mandum, tuléh, peugah bak aneuk muda, wajéb azan sigoe sapo di meuseujid. Wajéb. Meunyoe han item azan, bék tinggai lé lé gampông Gani, pasoe lam guni tiek lam laôt. Yue azan. Isô lé aneuk muda, lôn Teungku hana lagak su Teungku. Masalah hana lagak su tayue atô bak panitia, bak aneuk keutua peumuda. Atô, nyang lagak su azan mugreb. Kureueng lagak bacut isya. Nyang hana lagak nyan suboh, peue nyang ikeue-ikeue keudroe na. Taeu teuk nyang lagak su nyan mugreb tayue azan. Man bék neueu su lôn nyoe ka treb mulai phon 12 Rabiul Awal tiep malam tameusu pat ék lom. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Eko panyang that. Nyan mugreb. Taeu nyang kureueng lagak bacut, isya tayue azan. Hayya 'alas shalah. Nyan ka udeb TV hana that tadeungoe lé. Nyang anco that nyan suboh tayue azan. Peue nyang ikeue-ikeue ngon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. I Teungku Imum deungoe geutui seumayang. Geukheun lé Teungku Imum bak kulah, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe, iseuôt, "Ka tuwoe ku." Itanyong lom bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geuseuôt Teungku Imum, "Bék lé." Itamah lom jih kan kheun lom pih jeuet. Geuseuôt Teungku Imum, "Bék kamoe subak mik." Man teuboh gampông ka jeuet. Na nyang tanyong puta lé paké bunoe tuboh meuseujid. Ah, meunan. Jadi beujeuet azan. Asai ka taeu ka mangat kan? Asai taeu azan mangat bukan? Mangat. Aneuk muda nyoe yue azan, iduek bak-bak pos jaga malam, iduek dalam moto gerubak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi kok cara lagi? Aci teh meuseujid. Nyoe meuseujid cit ka teh, bék ka peugah-peugah mantong. Nyang yo teuh ban teuka ka meunoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Ubu hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Nyang keujeuet paleng kureueng talahé aneuk miet beujeuet azan. Bék sampai tageuyue azan, meutulak-tulak ngon ayah tuan. Ayah na azan lé droe. Ta-azan jih gata. Bék bak droeneuh ayah. Bék bak droe kaju. Ayah tuan hanjeuet, meulintée pih hanjeuet. Payah meudong-dong teuk dua. Tingat meulintée. Alah kutakat ju tiga hôi ijak-ijak. Icok aneuk miet meuazan teuk, "Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala." Di ayah tuan keuneuk piep rukok, ka roh mupiep meu'ut rukok. Keungeut, meu'ut rukok, rukok. Ma, gantong kudeungoe, seumeu udeb keu ureueng azan, "Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala." Nyang keujeuet beujeuet azan. Bék bangai that udeb. Meuazan hanjeuet. Kai lé. Ah, nyang keujeuet sifeuet tanyoe lagée nyan, nyang gura kan, lagée peuék bak TikTok. Nyang bak TikTok nyan kan na tukang komen kan. Nyang tukang komen nyan peue ta ibu na. Nyang tukang komen gok peue ta ibu na. Netizen, zen nyan jin. Jadi jin nyan terbagi dua. Na jin Islam, na jin kafé. Ah, jadi meunyoe jin kafé nyan adak tabi naseuhat, iji teutap jin. Nyang keujeuet ureuëng bak TikTok nyan lagée nyan, meusti tapeugah beugét. Nyan meunyoe memang awaknyan careueng, teuh ideungoe dakwah nyoe, ideungoe jeuet keu iéleumé. Awak edit pih hana muphom. Bak lucu sagai ipeuék, nyang meuiéleumé hana ipeuék, meujikheun teugeulong lé gob. I teungku nyan gadôh geupeugah lucu, gadôh peugah lawak, ka jok péng beuleu, macam ikheun lé ureuëng. Padahai nyang iéleumé hana ipeuék, awak edit salah. Nyang ikah pih jén cit ujong. Nyang meuiéleumé hana soe deungoe. Ya, memang meunan jih. Ya, meunan. Jadi jén nyan memang mita keusalahan ureuëng, keubaikan itu wong jih. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé. Ya, maka lôn peugah lagée tanyoe, beujeuet azan, meurunoe azan. Peunteng, ya. Nyang keujeuet teuh peugét mulod-mulod nyoe, peugét lomba azan, teuh sigohlom dakwah. Peugét lomba tahfidz Quran. Nyang jeuet hafai satu juz, tabi péng 1 juta. 2 juz, 2 juta. Bila peureulée gabong ureuëng tuha ngon aneuëk miet. Soe-soe nyang meunang, meunang nyan keudeh. Aneuëk miet jihafai 3 juz, 3 juta. Ureuëng tuha meusaboh juz hanjeuet, tabi hadiah jus jeruk. Beumasam bacut bék tabusaka, ngat cirét ngat maté keu keuleh. Hai alif lam mim meutuléh gobnyan geubaca alama, alama geubaca, padahai alif lam mim. Maka tabi jus jeruk ujong ngat bagah lewat keu. Peugét lomba, lagée saat nyoe ka lakée meuáh, peugét santunan aneuk yatim, mantap. Nyoe lakée meuáh. Dubnoe tanyoe ramé di Gampông Gani, nyang dubnan aneuk yatim, meunyoe seumpat aneuk yatim nyan deuk nyan, deuk, padum droe sagai tanyoe cineuk. Hana trok 15 droe pih lôn kalon. Padum droe sagai nyan. Nyan seumpat deuk, tanyoe kok ramé nyoe, kaya péng teuleuk, aneuk miet yatim nyan itimeueng deuk, dosa tanyoe saboh gampông. Nyang bunoe ikheun lé protokol, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim lam syeuruga, kheun Nabi. Nyang keuh beutatanggong aneuk yatim, bék teumpat deuk. Itanyoe kon, watée mulod sagai bi amplop, lakée meuáh, jok amplop sagai. Nyan padum tapasoe lam amplop nyan, padum. Tajok péng 100 ribée sapo, 200 ribée sapo, 100 nyoe takeu. Nyoe tajok péng 100, aci neueu uroe nyoe 100, nyoe lakée meuáh. Kon hana arti ata droeneuh jok, tapi uroe nyoe hana yum péng 100 ribée nyan, beuneupatéh hana yum lé péng 100 ribée, tamita. Oh, jumlah seudeukah 2.437.000. Lôn pike U-turn nyoe. Aci neukalon lôn meupeugah tanyoe. Meusti 100 ribée uroe nyoe, tamita kok hék 100 ribée. Tapi péng 100 ribée nyan hana yum. Hana patéh. Meusti kamoe agam péng 100 ribée nyoe lakée meuáh. 100 ribée nyan tacok péng 100 ribée nyan tajak bak keudè. I kamoe agam na meupiep rukok, nyan rukok saboh bungkôh uroe nyoe na nyang 40 ribée, 37 ribée, 38, meusti tabloe rukok-rukok mil 38 ribée dan sebagainya. 38. Tajép kupi lagée haba bunoe saboh glah nyang ubé noe nyoe trok 20 ribée, ci neubayang teuk. Nyan rukok ngon kupi ka 50 lé abéh péng. Meunyoe roh taduek i simpang Surabaya, tapajoh mi pakai udeueng lom. Ka meuninggai péng nyang 100. Meusti jak ngon kan, han tajeuet peutaba. Paléng-paléng, "Eh, ho kajak, ini itu." Yo, teuh ikheun, han ka bayeue ié saboh. Nyang habéh gura di ngon pih hana meungerti teuntang ka jieb ié, jieb itu. Peue ié ka jieb? Kupi susu bang beuh. Dup até teuh. Teududoe roh tanyong ka pajoh mi. Neuboh bang beuh saboh. Mi pakai daging bang. Hana lé ju, KTP ju tasut nyang cok bak ureueng. Singoh kubayeue lom. 100 ribée péng, ya kan? Hana yum. Sikhan malam, hana trok sikhan malam, habéh péng 100 ribée. Uroe nyoe tajok teuh keu aneuk yatim 100 ribée. 100 ribée neujok péng keu aneuk yatim. Aneuk yatim nyan bai teubiet lagée abang. Ci neukalon i luwa. Imeukat balon, imeukat kacang, imeukat nyoe. Nyan ka lom trok ipuwoe péng u rumoh ka abéh bak jalan. Geutanyong lé mak, na geubi péng meunoe na santunan neuk, na. Poka péng, ka abéh kubloe beujajan. Teuhah babah mai, geupike geuteumé pajoh kanyang-kanyang beuh. Hana yum 100 ribée. Nyoe mi kai. Nyoe malam nyoe ipeuék bak TikTok, nyoe kupeugah lagée na ju. Jujur kupeugah. Ilôn meusti dakwah malam nyoe ijok péng lé panitia 100 ribée. Meusti ilôn 100 ribée ijok péng. Ilôn kutanda gampông sampai kiamat han kujak lé. Kan kuak mita péng bak salah. Uang itu perlu. Iseuôt lé ureuëng nyan pasti komen lé ureuëng. Teungku nyan cit lam utak geuh nyan, péng sabe-sabe. Nyan awak nyang komen nyan leubeh parah jih ngon lôn. Ilôn kujak dari hideh keunoe nan tu'oh mi padum. Minyeuk moto, minyeuk solar, minyeuk solar uroe nyoe cukôp payah na. Antri trok 3 jeuem tapreh, 2 jeuem dang preh antri nyang abéh sakét lôn ka lheueh keujadian. Watée trok giliran lôn, ibeuet jaroe ka abéh minyeuk. Nyan tapreh rab sijeuem leubeh keudeh. Mulai dari Tualang Cut lôn jak keunoe siuroe peurjalanan. Beungoh lôn beurangkat, saat nyoe mugreb, leupah mugreb lôn di Sare. Saat nyoe ka poh 8 leubeh 4 di Samahani tanyoe bak galon. Nyang keuhinan meureumpok minyeuk. Dari Tualang Cut keunoe meureumpok minyeuk. Nyang mudah tamita di Aceh nyang keu minyeuk angén teuka. Watée peugah ureuëng nyan barcode keuneuk gadôh, dihilangkan barcode. Rupanya barcode hana gadôh, minyeuk awai gadôh. Nyoe minyeuk-minyeuk ka gadôh. Padahai tanyoe di Aceh tageudam yub minyeuk, bak gaki tanyoe minyeuk, lam tanoh minyeuk, i watée minyeuk. Minyeuk sawét, minyeuk u, i watée ulée teuh. Lam tanoh minyeuk, tapi tanyoe uroe nyoe hana minyeuk. Susah. Nyan, maka nyang lôn peugah tanyoe, nyan, ci peugét santunan aneuk yatim ukeue. Bila peureulée tamupakat lam gampông, dub-dub noe tanyoe, tabloe kaméng-kaméng, tajok keu aneuk yatim. Jok kaméng keu aneuk yatim, bah ipeulara lé aneuk yatim. Oh peureulée ipajoh isi, oh peureulée han ipajoh ipeubloe, atawa bila peureulée ipeulara jok keudroe, entik ma aneuk. Hai Teungku, mungken na aneuk kaméng dara tajok, hana peue. Mah hana kaméng agam, iseulingkuh ngon kaméng teutangga. Asai bék po kaméng teuseulingkuh. Di tapeugét santunan aneuk yatim. Bila peureulée ukeue cara tabantu aneuk yatim, tabantu ma ilôn. Ma aneuk yatim tabantu, supaya mak meubantu aneuk. Tatanyong bak ma aneuk yatim, eunteuk geuhôi lé Pak Geuchik, "Droeneuh bu peue ta peureulée kamoe bi?" Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Ilôn Pak Geuchik, ilôn na reuncana lôn meukat gorengan Pak Geuchik. Lôn meupeugét meukat gorengan bak binéh jalan." Oh gét, tapeugét jambo-jambo ubeut keu nyan saboh, tabloe beulangong, tabloe teupông, tabloe pisang, tabloe tempe, ha, meukat droeneuh. Jadi gobnyan lheueh geumeukat beungoh, seupôt geupuwoe geubi bu aneuk geuh, aneuk yatim ka meubantu. Tanyong lom sidroe teuk, "Droeneuh peue ta bu kamoe bantu?" "Lôn Pak Geuchik, lôn jeuet lôn ceumeucop Pak Geuchik. Ilôn teuma Pak Geuchik nyang hana meusén cuci, nyang hana meusén jahit. Meunyoe na péng lôn neuk bloe meusén jahit." Tabi bantuan meusén jahit, engka meubantu. Tanyong sidroe teuk, "Droeneuh peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Ilôn mandum ka na Pak Geuchik, PKH ka itipék bak bintéh rumoh. Boh manok ngon saka ka ibi." Nyang keuh geutanyong Pak Geuchik, "Nyang galom na peue ta ci neupeugah?" Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Nyang galom na geulantoe." Yah, that treb. Nyan nyang meupikeran bacut Pak Geuchik, kiban cara. Peugah pengumuman Pak Geuchik, "Ho aneuk muda, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet?" Bukai lé peubuet ka keunan cerita. Kok jauh dah iblu? Nyang teungoh peugah bunoe dalam khanduri maulid nyan. Ya, jadi nyan ban. Rupanya watée lahé Nabi Teungku, teucrup lahé Nabi. Neujak Asiah, Asiah neujak. Neucok aju Nabi Muhammad neubeuet. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe bék karu-karu, bék peugah bék pép-pép. Ha, teunang aju. Tanyoe kon, kadang-kadang cit mak bidan lé pép-pép. Watée lahé aneuk tanyoe, pép-pép mak bidan, mageu'i mak bidan. Lagée yah. Abéh lagée teufotokopi ngon yah, ka eu dho-dho lagée dho yah, lagée lapangan futsal. Ôn punyueng abéh, ôn punyueng kah limah, lipéh ôn punyueng nyoe bagah beungéh. Azan galom, ganyang ka pép-pép. Gaki, alah ya Allah ya Tuhanku, gaki lagée gaki nek gam jih lagée pisang goreng gaki. Nyan dudoe meugeupéh-péh di lom. Aneuk miet ka iklik. Owa, owa, owa. Geupéh-péh mak bidan. Sayang, sayang, sayang. Meupeubuet ka keudeh lom. Ha, sayang, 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 sayang. Aneuk miet moju. Owa, owa, owa. Sayang, sayang, sayang. Hipang, hipang. Hipang, hipang. Neupeulon keudeh ya? Peulon miet ateueh deh, bék karu dah. Hana peue empat gadoh su dum. Ha, ka. Hipang, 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 hipang. Geuteumeung teugom lé mak bidan, boh cidip, boh cidip. Rupanya teungoh hipang-hipang, rumoh-rumoh Aceh jameun geubuka guha nyang bak geuseumanoe, teungoh geuseumanoe-seumanoe, ya. Rupanya lheueh bak jaroe geubub yub moh reuh. Dari rumoh Aceh reuh uyub ci neubayang laju. Asèe ka ipreh. Iteugom lé asèe, ui, bak plueng, geugrok-grok mak bidan, "Muli, oh, alah, oh, muli, oh, aneuk keuh ka icok lé asèe." Beudôh jak lét, rupanya bak sagoe pageue keubah. Asèe nyan pih gèt akai, hana ipajông ku, ikab mantong. Mambang geucok aneuk, cuco geusab geucok aneuk, pane nak geujak azan ilèe, ya geupuplueng bak Polindes lah, suntik rabies anti anjing gila. Teududoe barayeuk geujok bak sikula, bak beuet meusigoe hana geujak jok. Jeuet donya sagai hana agama. Jeuet keu peumimpin, meuhut-hut paléh akai. Ipeungeut masyarakat sabe-sabe, kiban ipeungeut cit teumon asèe kab. Watèe ubeut ikab lé asèe. Hanya contoh, pane na cerita bit-bit mah kan. Ya, maka na keu-keu lé ureueng tuha jameun, alah, ya, asèe ya kab. Nyang mungkin na kejadian lagèe nyan. Ya, maka hadirin yang berbahagia, watèe lahé Nabi geujak Asia. Watèe geujak Asia geuteugom, suab geuteugom, geubeuet Nabi tanyoe. Watèe geubeuet, meukeumat Nabi tanyoe. Meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watèe geubeuet nyan han teubeuet? Andai kata watèe geubeuet nyan teubeuet, deuh keumaluan cit. Meunyoe deuh keumaluan, cerita tetap sama, umat hana iman. Ya, efek. Nyang keujeuet lahé Nabi hana teulinteung. Geubeuet-beuet lé Asia, hék geubeuet-beuet, geukheun lé Aminah, "Asia, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geujok ija sawak, geubungkôh Nabi tanyoe geubalot, suab geubalot, suab barô geubeuet. Nyang keu barô teubeuet Nabi tanyoe. Geukalon di muka, nyan keuh maka kheun geutanyoe kana bak lam Yahtalim. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh lahé Nabi hana meulabô ngon darah, meusitetes darah hana. Watèe lahé tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geuseutôt lé mak bidan, "Ho ka, ho ka, alah hei, ho keuh ayah hei, tapeuék ie sinyak ka lahé, tapi hana kutoh ho, that jai darah." Geupeuék ie saboh tima, "Oma, bèk saboh tima geutat jai, ka teubiet darah batèe, siateuh darah kayèe lom." Mangkiban cit nèk ka peuék sanio keunoe. Siram ngon sanio beu kaca kuang meurumpok aneuk miet. Nyan, watèe lahé tanyoe le darah, tapi lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Geucok bak kalon muka meujeureulah. Bèe wangi kon gampông nyan mantong, gampông laén teumbôs. Teumbôs bèe wangi, nyan ban bèe wangi watèe lahé Nabi. Watèe lahé tanyoe asèe yub moh payah Aminah. Tak brat cong tu. Rupanya geumat lé Asiah, teungoh geumat-mat nyan, malaikat bunoe cerita kan ka geutreun meudum malaikat. Geubeudôh malaikat jak teugom Nabi tanyoe, siap geucok Nabi tanyoe. Geucok Nabi geutanyoe geupeuék u angkasa, ya, u ateueh geupeuék. Pakon geupeuék Nabi u ateueh, geujak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena cicém nyang na di angkasa mengibas-ngibaskan sayapnya. Ikupruek-kupruek sayeuep, seunang até wab lahé Nabi. Memang Nabi Muhammad sudah ditunggu-tunggu. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. U laôt geuba. Peubuet geuba u laôt, Teungku, mancéng mania? Kon. Pucit manoe laôt? Kon. Pucit geujak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt jiteumugom, brum, jiteumugom. Semua ikan-ikan bu menerkam. Menerkam. Jiteumugom bahasa Indonesia, puta. Aci neuseutôt bak Google. Hana tateupeue, ka keuh nyan ju menerkam ju. Menerkam iteugom. Ha, jadi ubena eungkôt nyan jiteumugom, brong, brum, bram, brum, mendidih laôt. Seunang até. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah Taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat, geuba lauteun beulantara. Geupeugah peunguman lauteun, "Wahai lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, iték angsa, binatang apapun yang ada dalam hutan, semua isi alam, Muhammad telah lahir." Bak kayèe sujud, sujud bak kayèe. Seluruh pohon-pohon kayu sujud, binatang-binatang sujud, mandum seunang até syukur kepada Allah nyang ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyang hana sujud dua boh binatang. Peue nyang hana sujud, bui ngon asèe hana sujud. Mungken nyoe keuh peunyeubab geupeuhareuem. Bui ngon asèe hana sujud. Apa artinya? Artinya tidak semua orang pro kepada Nabi Muhammad. Nyang keujeuet watèe tapeugah peunguman Maulud, Peue tasie leumo kali nyoe dua boh? Setuju, setuju. Nyan meudua droe lam kawan, na nyang hana setuju geuapi-api ulée. Hai, pane, gadoh ipeujeh pulang. Na nyang hana setuju. Nyan partai blah radi. Jadi begitu hebatnya lahir Nabi Muhammad. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gét keu geutanyoe adalah uroe lahé Nabi tabandeng ngon Lailatul Qadar. Teuh lom uroe nyang paleng gét, yaitu nisfu Sya'ban. Teuh lom uroe nyang paleng gét, Asyura. Teuh lom uroe nyang paleng gét, termasuk hari Jumat. Itu hari-hari terbaik, tapi di antaranya yang paling baik adalah hari lahir Nabi. Karena lahé Nabi sangat mulia, geupeumulia uroe lahé. Meunyoe geupeumulia uroe lahé, geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Mudah-mudahan Allah geupeumulia geutanyoe, geupeusapat geutanyoe sajan Nabi singoh dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem po 2.